Latest Talks present צו אייך פארקאש א The White House documentary חול המועד סוכות תשפ ג. פיני רב call ט מיך אן אז Latest Talks פארט אויף א road trip אויב איך וויל מיטקומען. אוודאי האב איך געזאגט א יא. כ'פרעג אים ווי מ'גייט זאגט ער מיר ס'איז א secret. איין זאך זאגט ער מיר אז ס'איז נישט ניו יארק און ס'איז א פלאץ ווי מ'דארף האבן special access, ער האפט ער קען ערלעדיגען. אז מ'פארט אוועק פון ניו יארק וואס טוט מען וועגן עסן? וואס טוט מען וועגן עסן? וואס טוט מען וועגן עסן? אה, איך האב אן idea. אה, עס קוקט אויס ווי פיינע נייעס, לאמיר נעמען אפאר שטיק. פיני פון Latest Talks ווארט מיך אינדרויסן, ער קומט שוין אן. יאללה, נאו נאו נאו, I don't have time. קוק ווער ס'איז דא. דו ביסט באדאנסקי פון די ווידיאוס? ווי גייען מיר? מיר פארן מיר? ווי פארן מיר יעצט? שטיל, שטיל. ס'איז א secret? ס'איז א secret. לייגסט אריין equipment? אה, דאס האסט שוין אלעס געברענגט? ניין. פון דיין קאר? אזוי. געהעריג. עזרא וואס נוצטו פאר דיין audio אז עס איז אזוי קלאר? איך האב דיר געזאגט זאלסט קויפן די DJI. Surprise. אה, דו האסט אויך געקויפט? אוודאי, דו ווייסט אז Latest Talks האט די בעסטע equipment. כ'האב נישט קיין אהנונג ווי מען גייט. שעפער מאכט די פלאן, אונז גיימיר מיטגיין. Ready? Go. Let's go. אלע קוק נישט, דאס זעהן מיר שפעטער, okay? ס'איז שפעט. ווייסט ווי איך האב געברענגט? דאס איז א פארקאש bag. גלאובוס פארקויפט פארקאש? פארקאש געט דיך א present א ציצית. פאר מיך? דאס איז פאר די video guy, און דאס איז פאר מיך. So לאמיר עס אריינלייגן דא. So מ'דארף עס אריינפאקן. און דו ווילסט וויסן וואס טוט זיך דא? וואס איז דא? דאס איינער גייט באקומען א present. Wow! דאס איז א צוואנציג טויזנט דאלערדיגע piece. צוואנציג טויזנט? דאס איז hand made? דאס איז גאלד און זילבער. עכטע גאלד? יא. פארקאש! ווייסט וואס ליגט אין די bag? כ'קען מיר פארשטעלן א טויטע מענטש. ניין. אה. א פארקאש לולב אלטער. די אנדערע זייט. גלאובוס געבוירט פארקאש. דאס איז שיין, מ'קען אויפלייגן די נאמען דא. אה, דריי נישט ארום. דא, דא. כ'מעג קוקן? ניין. וועמענס רענצל איז דאס? דאס איז מיין רענצל. ס'איז איין רענץ by the way. Okay. ס'פארט שוין פאר א האלבע שעה, און פאר מיר אריין אין traffic דא. מיר זענען handicapped, האסט באמערקט? ניין, די קאר איז handicapped. מען כאפט א שטיקל דרימל דא, און יעצט קען מען שוין פארן ווייטער. פיני, וויאזוי איז געווען דיין נאכט שלאף? אונז דארפן געהעריג luxury kosher villas. האטעל איז נישט. בשעת איך שפאציר אזוי אראפ די parking lot מיט עזרא באדאנסקי וויל איך געבן א special shout out צו Luxury Kosher Villas וואס האט די שענסטע בעסטע luxury kosher villas וואף! האסטו געזען דעם שאט? יא, סא Luxury Kosher Villas dot com. פיני איך בין טויט הונגעריג, מ'דארף גיין עסן. נו, pull אריין דא, דאס איז א כשר'ע רעסטוראנט. קום אריין געהעריג. אזוי. וואס דיין פלאן? דו קומסט אהער דא. Anyone קען אנקומען צו DC, וואס בין איך exclusive? נו, וואס איז דיין פלאן? אונז גיימיר רופן Jake Turx. דו האסט זיין number? אה, ער איז דאך געווען אויף דיין אויף דיין פאדקעסט. גיימיר יעצט רופן, אונז גיימיר געהעריג באקומען access די ווייער אז אלץ גיימיר עס באקומען. אוי ס'איז connected צו די קאר. הייבט נישט אויף. הייבט נישט אויף? אדער decline. So קודם קום אריבער צו עסן פרישטאג. און נאך גייט מען plan אהין גיין, אפשר דרייט ער זיך דארטן. יא, איז לכאורה דארט, ניין? מען קלאפט אויף טיר, מען פרעגן פאר Jake. נישט קיין קלאפן אויפן טיר, but. Regular bagel, do you have toast? למעשה גערעדט, אונז זעמיר דא אין א רעסטוראנט אין DC, יא לכאורה. א רגע ווי מיין cupcake? דא אין DC שפארט מען זיך פאר פלעסטיק, so אונז האבן א paper פאר די טאץ, but אן די טאץ. די טיש איז גענוג גוט, אונז דארפן נישט קיין טאץ. וואו? Wow. איך? איך האב נישט דאס באשטעלט. So אונז גיימיר יעצט אריבער צו די White House. יא, איך האף אז אונז זעמיר נישט אראפגעקומען דא פאר גארנישט פאר נישט, געדרייווט אפאר שעה, קוים געשלאפן ביינאכט, just זיך אומצודרייען ארויס פון די White House. איך דארף האבן access, so מ'גייט מ'דארף אהינפארן, סתם. Let's go, let's go, let's go. איך גיי דיך לאזן try ען צו pull ן your magic, אז נישט, איך מוז אנפאנגן צו try ען מיין alternative וועג פון אנקומען די White House, די באדאנסקי וועג. לאמיר דיר זאגן עפעס, קודם כל גייסטו ווערן famous פאר זיין תפיסה. איך בין די ערשטע. Popular YouTuber עזרא באדאנסקי מיט איך ווייס. ער האט גע try ט צו טון איינע פון זיינע stunts, אין די wrong פלאץ, די wrong time. Exactly. און איט caught up מיט די וועג דארט. יא, 1700. פענסילוועניע. גיימיר טרעפן דזשעיק דא? דאס איז די Eisenhower building מיין איך. די White House אין די back. יא. נו, דזשעק. דא זעמער. ס'איז next level. ברוכים הבאים צו די ווייסע הויז. ס'איז by the way amazing אז יא. זיי האבן געקענט actually, you know, א חלום געווארן א reality. אין דבר עומד בפני רצון, right? Exactly. וויאזוי לאזן זיי אריין דא? ווייל דו האסט א pass, ביסט אין די סיסטעם. און obviously by the way, דאס ווייזט אז ענק האבן אדורכגעפאסט ענקערע background checks. אויב אויב איינער איז געווען נערוועז. קיינער איז נישט געווען. Watch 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 watch. דא זעמער. Okay, so ווען עס אנקומען צו א פענסטער דא, זיי גייען דיך בעטן. Okay, one at a time. Take off the thing and put it in. No no no, come come come. פיני, after all, you did it. איך ווייס נישט וויאזוי how you pulled it off. די אייבערשטנ'ס כח. אונז האמיר דזשעיק דא. דו ווייסט, אויב דו וואלסט נישט אויפגעהויבן באצייטנס, דו ווייסט וואס פאר א scene ס'וואלט געווען דא ווען איך קריך אריבער די gate. אולאלא. ס'איז דאנערשטאג, דו ווייסט? יא יא, מ'גייט טרייבן דא ליל שישי געזאמט fun. When did you talk to him? Recently? Robertson? אונז זעמיר יעצט אין די West Wing פון די White House, וואס דאס איז נאר exclusively פאר פרעס, מען מוז האבן אזא badge אריינצוגיין, אונז האבן באקומען פון די עמי פאר Latest Talks, דאס איז security clearance, דאס איז א זאך וואס כמעט קיינער קען נישט באקומען, so עס איז נישט וויכטיג פאר ענק צו וויסן. די ווידיאו, די vlog פאר סוכות איז גע sponsored דורך פארקאש, איך ווייס די bag איז אביסל פארפליכעפייט, ווי אזוי פארקאש מען א flag? I'm gonna have to circle back. דו טראגסט א רעקל? פון ווי יא, איז דאס? גלאבוס. פון גלאבוס, that's it, גלאבוס. איין זאך וואס כ'האב באמערקט אז די press room קוקט אויס אויף קעמערע סאך גרעסער ווי אין reality. כ'האב געמיינט ס'איז גרעסער, איך קום אריין ס'איז א פיצי room. זיי האבן א wide angle camera. פארוואס צו איך קען אריבער א לעבעדיגקייט וואס לויפט. Can I do a quick follow up on the upcoming summit, Karine? First, I'd like to extend to you a happy Hispanic Heritage Month as the son of a Latino immigrant. So, Well, thank you. My question is very straightforward. You just mentioned recently about the work that Republicans have done together with the president in combating hate. And my question is if you could share with us some of the prominent Republicans who are planning to be participating in this upcoming summit. כ'האב געהאט פינף זעקס questions וואס כ'האב געוואלט פרעגן. How you doing, my friend? Doing all right. What was that Senator Cruz interjection? She said Governor Cruz. Oh, she said Governor Cruz? Misspoke. Did you see any Republicans there? Like Governor Cruz, among others? When Trump did his first press conference, and I think you were the one who asked it, because Trump said he got the most electoral votes, like of any Republican or No, something. that's not true. And that wasn't true. I think you were the one who like Yeah. you're like, oh no no no, that wasn't true. H. So- W. Bush did, Nixon yeah, did. yeah. You don't you Eisenhower. don't let people get away with trying to mess around with historical records. History will prove me right. For I'll learn to write History, history. even Google will prove you right. יא, לייג ארויף. Okay, איך דארף גיין זען פארוואס זיי לאזן נישט קיין איינער פון אונז אריין. זיי לאזן נאר אריין געציילטע חברה צו אן event. זיי זענען jealous פון אונז. דא זעמיר אויף די White House grounds, און מען גייט אריינגיין אין די White House, אבער נישט סתם אריינגיין אין די White House, מען גייט אריינגיין אין די West Wing, ווי די פרעזידענט מיט זיין staff מיט די White House reporters ארבעטן, און מען גייט אביסל ארומקוקן, נישט צופיל משוגע מאכן, און אפשר גייט מען קענען זען ירום הודו אליין, ווער ווייסט. איך האב שוין אייביג גע'חלומ'ט פון גיין צו די ווייסע הויז. Hey, listen, believe in it, maybe one day it's gonna come true. די history פון די West Wing איז האלב אזוי אלט ווי די history פון די White House אליין. די White House איז געבויט געווארן אין די seventeen nineties. די ערשטע פרעזידענט איז געווען דזשאן עדעמס און די צווייטע פרעזידענט, די ערשטע וואס האט געוואוינט אין די White House, איז אריין ממש אפאר וואכן פאר די end פון זיין single term. אבער די West Wing איז נישט צוגעלייגט געווארן ביז ארום א 120 יאר צוריק. פאר דעמאלטס די West Wing איז געווען greenhouses מיט stables פאר פערדן איז דארט געווען. און מ'האט אלץ געגעבן א זעץ אראפ, אין 1902 האט מען געבויט א West Wing, די פראבלעם איז געווען ווייל פרעזידענט רוזעוועלט האט געהאט געהאט א bunch קינדער, פלוצלינג מען דארף האבן מער שלאף צימערן דארף מען האבן offices, וואס טוט מען? האבן זיי צוגעבויט א גאנצע שיינע West Wing. אין 1929, אפאר וואכן נאך די stock market crash, די Great Depression, unrelated לכאורה צו די Great Depression, איז געווען א גרויסע פייער און ס'האט פארברענט די גאנצע West Wing. דער פרעזידענט, דעמאלטס געווען הואווער, ער איז געקומען צו לויפן, ער איז אריינגעלאפן אין די Oval Office, וואס איז דעמאלטס געווען אין אן אנדערע spot גראדע, און ער האט געכאפט וויפיל פאפירן מ'האט געקענט, ווייל ס'וואלט זיך געווארן פארברענט, מ'וואלט קיינמאל נישט געהאט, זיי האבן געדארפט ארויסשלעפן 200,000 documents צו ראטעווען פון די פייער. זייט דעמאלסט, די West Wing איז געווארן איבערגעבויט, און ס'איז געווען אפאר זאכן האבן זיך גע change ט דא און דארט, אבער גארנישט האט זיך גע change ט as much as די press room און די גאנצע idea פון א press corps. Basically, ס'דא ס'דא א group פון reporters וואס האבן די געלעגנהייט צו ארבעטן אין די White House א יעדן טאג, און צו קענען פרעגן questions נישט נאר פון די פרעזידענט אבער אויך פון קאבינעט מענטשן אדער פון סתם leaders, organizational heads, CEOs פון companies, members פון קאנגרעס, leaders פון אנדערע countries, representatives פון אנדערע countries, anybody וואס קומט צו די ווייס הויז צו האבן א meeting מיט די פרעזידענט אדער whatever, חוץ אויב ס'איז דאס דארף זיין א secret meeting און מ'קומט אריין אזוי אזוי שטילערהייט און מ'טרייבט ארויס שטילערהייט, but געהעריגערהייט אפיציעל עט מען האבן די opportunity צו רעדן מיט מענטשן פון אלע spheres און circles נאך זיי האבן א meeting מיט די פרעזידענט, זייער אפט קומען זיי ארויס און זיי רעדן מיט reporters, זיי זאגן וואס זיי האבן discussed מיט די פרעזידענט און זיי קענען נעמען questions, so ס'איז א ריזיגע געלעגנהייט אויך צו קענען טרעפן און אינטערוויוען אלע סארט מענטשן. The recent New York Times article about the state of Hasidic Jewish education in New York. Do you feel that such kinds of articles could perhaps engender further violence against a highly marginalized, highly visible community that's already being Look at the hate attacked? crimes in New York, the attacks on Jewish people in Brooklyn and other parts of the city are despicable, and it is the Orthodox community, the visibly observant community, who is most frequently attacked. It's really unfortunate that the New York Times took an issue which merits investigation, exploration, and framed it in such a way that I think was very unhelpful and could actually encourage some of the bad stuff. And, and let me say that when people in our race make attacks on Asians or Jews, we've got to denounce it publicly. Hear, hear. Not just say silently. 30 years ago, we didn't do this. I'm willing to come out and say this now. I think that we've got to police ourselves to the same moral standard. Thank you. טיקס האט געפרעגט דזשאנאטאן גרינבלאט פון ADL וועגן די education ביי די היימישע עולם וואס די New York Times האט גע post. ס'גייט גיין viral. I was actually very impressed that he admitted that. I thought Like, that was. I that don't know was, if I've yeah. ever seen him say that publicly. Honestly, when, when, when he said that, I was like, wait a second, did I just, I'm like, I have That- to check the, I have to check the audio after. That's the news that you should record from this. I- In terms yeah, of who cared yeah. from our community, video. I've never heard him say it publicly like that. I was really impressed by that. Yeah, yeah. But look, He that, said it that's a publicly sign- to yeah. he said it publicly to an Orthodox reporter. Right. I know the history of 30 years ago, but I was like, I was a toddler then. So Like I, it's a I different also world, yeah. I also wasn't around then, but uh, I just say like I know he gets a lot of criticism of our community and what happened, the stuff that happened in Crown Heights was horrifying, horrifying. But you recorded him saying some I think stuff that's important. דא זעט מען א bunch בודקעלעך און אין די בודקעלעך איז די גרויסע network, זיי האבן דארט camera positions מיט lighting, מיט sound, און זיי האבן אויך, אין די ווינטער האבן זיי זיכער heaters, און אין די זומער האבן, מען קען זען אפאר האבן נאך זייערע fans אדער כ'ווייס נישט וואס. דאס נוצט די געהעריגע ווייסע הויז אלס א backdrop. So ס'איז נישט א green screen, ס'איז אזוי ווי אין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם, so מען נוצט עס אבער נאר לראותם, פארשטייסט? נאך א אינטערעסאנטע זאך, און דאס איז עפעס וואס איך ווייס נישט אויב מען קען טרעפן די information online, איך ווייס נישט אויב מען קען טרעפן די information אין ביכלעך אדער זאכן, אבער ווען מען דרייט זיך דא ארום גענוג לאנג, קען מען אויסגעפינען זאכן וואס איז ממש fascinating. דא, אויף דער גאס ווי מען walk ט דא, ווען טראמפ איז געווען פרעזידענט, ווען ער איז געגאנגען אויף vacation פאר אפאר וואכן, האט מען געטון עפעס construction און מען האט דא אויפגעריסן א חלק פון די פון די גאס. און דער וואס האט אדורכגע walk ט וואלט געקענט זען. מען קוקט גראד אראפ, מען קען זען עפעס א הונדרעט פיס אראפ א tunnel. ס'איז דא א גאנצע underground network מיט tunnels גענוג גרויס אז א גאנצע fleet פון trucks קען אדורכפארן. אזוי גרויס זענען די tunnels. און ווי די tunnels קומט אן, some פון זיי ווייסט מען, some פון זיי איז דא rumors, און some פון זיי לכאורה, but so ס'איז דא איין tunnel זאגט מען גייט צו די Capitol, נאך איינס זאגט מען גייט צו די airport, Joint Base Andrews, וואס איז די פרעזידענט'ס פריוואטע airport, ס'איז ניין מייל אוועק פון דא, און ס'איז דא אלע סארטן theories אז ס'איז דא נאך איינס וואס גייט צו עפעס א secret location אין ווירדזשיניע, טיף ערגעץ דארט, whatever it is. און חוץ אויב דו קומסט אן פונקט ווען אלס איז דא אפן, וואלסטו גארנישט געוואוסט וועגן דעם. נאך א זייער זייער practical purpose פון אלע די tents דא מיט אלע די camera positions איז, אלע די גרויסע networks דא האבן א tent אדער זיי share ן א tent, און ווען זיי האבן א interview set up מיט אדער א cabinet member אדער א senior official אדער איינע א government spokesperson, זיי קומען ארויס און זיי walk ן צו צו די קעמרע וואס זיי האבן אן appointment מיט. און וואס געשעהט ווען נאך זייער interview איז over? Usually די עולם די עולם קומט צו צו לויפן און מען מאכט א מען רינגלט זיי ארום און מען הייבט אן פרעגן questions און אסאך מאל מען קען האבן א גאנצע שמועס מיט אל די סארט חברה דא along די camera positions. So א גרויסע חלק פון די טאג איז צו פראבירן צו געוואר ווערן ווער קומט אן ווען ווי וואס און usually ס'איז last minute, sometimes זיי announce ן עס אינעווייניג אויף די speakers, נישט אלעמאל. מען דארף אלעמאל זיין vigilant און און מען דארף זיין גרייט צו jump ן און לויפן ווי מען דארף. חוץ פון די White House זעה איך דא א construction ווייסע וואנט, וואס איז דאס? לאמיר זאגן זיי ווילן install ן געוויסע security זאכן, פעלט נישט אויס אז פאר יעדעמס אויגן. מיט צוויי יאר צוריק האבן זיי replaced די fence, די גרויסע fence דא, די דרייצן פיסדיגע fence פלעגט צו זיין א זיבן פיסדיגע fence, און אויב מען געדענקט ס'איז געווען די די לעצטע פאר פרעזידענטס, ס'האט זיך געמאכט עטליכע מאל אז איינער האט געגעבן א קריך אריבער די fence און געגעבן א לויף אריין אויף די grounds, מען האט זיי אלע געכאפט פארשטייט זיך, so די דרייצן פיסדיגע fence איז אסאך שווערער צו איבערקריכן ווייל ס'איז אסאך העכער, און דאס איז די אויפטו, so ווען זיי האבן replaced יענע fence האבן זיי ערשט געדארפט בויען זעכע זעכע temporary fences, obviously בעסערע quality ווי די, אבער זיי האבן געדארפט מאכן temporary fences ארום די fences וואס זיי נעמען ארויס און וואס זיי לייגן צוריק אריין, און דאס איז דאס איז אלץ געשען, ס'האט גענומען צוויי יאר צו replace ן די גאנצע fence ארום די קאמפלעקס, און א גרויסע part פון די construction project איז געווען during די זומער פון די BLM Antifa riots. דא איז יעצט אוועק געפארן א truck, וואס ווערט די road גענוצט געווענטליך פאר, און וואס זענען די trucks וואס דרייען זיך דא? דער truck specifically איז אריינגעקומען צו deliver ן א bunch בענקלעך. כ'ווייס נישט ס'איז געווען נייע בענקלעך צו עפעס replaced, קען זיין זיי האבן עס נאר reupholstered, איך ווייס נישט, but עס איז וואס זיי טוהן איז, White House דארף דאך furniture, ס'דארף דאך האבן paint jobs, ס'דארף דאך האבן כל מיני זאכן, ס'האט gardeners מיט אלס, so מ'ברענגט אריין די די מ'ברענגט עס אריין אין געוויסע trucks, Secret Service גייט אדורך די גאנצע truck צו מאכן זיכער אז ס'איז נישט דא גארנישט, זייערע דזשאב איז זיי זענען ממונה איבער anything וואס מ'דארף repair ן, replace ן, איבערמאכן, ארויסרייסן. ס'איז דא א agency וואס זייער גאנצע דזשאב איז זיכער צו מאכן אז אלס קלאפט און אלס ארבעט. און די חברה וואס drive ן די trucks האבן עפעס מיט די White House אדער סתם independent truck drivers? Some וואלט איך מיך פארגעשטעלט זענען זיכער independent contractors, און ס'איז דא אנדערע וואס וואס יא זיי ארבעטן פאר די, איינער פון די טויזענטער מענטשן וואס ארבעטן פאר די White House קען אויך זיין א truck driver אפשר, פארוואס נישט? ער איז א truck driver און ער זאגט פאר זיין מאמע איך בין א truck driver פאר די White House און מען שעפט נחת פון אים, ס'גוט. אה. דארט איז די stakeout area. So כ'האב שוין געזאגט פריער אז ווען מענטשן קומען, חשוב'ע מענטשן קומען פון איבער די גאנצע וועלט צו האבן meetings מיט די פרעזידענט, נאך די meeting ענדיגט זיך, אסאך מאל קומען זיי ארויס און זיי זיי גיבן remarks פאר די פרעס און נאכדעם זיי נעמען questions. מען קען טרעפן כל מיני אינטערעסאנטע מענטשן. עכטע עכטע famous מענטשן, סארט מענטשן וואס מען וואלט נישט געקענט באקומען access צו פאר יארן יארן, און זיי גיבן זיך א שפאציר ארויס, און מען קען האבן א conversation מיט זיי, און מען קען רעדן מיט זיי sometimes וואס זיי ווילן, זיי קומען ארויס אין א אין א גוטע mood, זיי זענען אזוי pumped צו האבן געזעצן פנים אל פנים די Oval Office מיט די פרעזידענט, און זיי ווילן רעדן. שטעל זיך פאר ער לאדענט איין, איך ווייס, אילאן מאסק אדער דזשעף בעזאוס, ס'איז דא דא microphones, ס'איז דא דא, יעצט איז דא איין קעמרע אויף א tripod, בדרך כלל האבן זיי פינף אדער זעקס cameras, ס'זיצט און ס' record ט א גאנצע טאג א גאנצע צייט. צו וועם באלאנגען די mics? וועם באלאנגט די equipment? באלאנגט פאר די ווייט האוז? ס'באלאנגט פאר גרויסע networks און ס'ווערט נישט נאס אדער whatever ווען ס'איז יא, אינדרויסן? ווען ווען ס'קומט רעגן לייגן זיי ארויף plastics איבער עס, אבער ס'בלייבט און ס' record ט. ווייל די האסט דא ריזיגע cameras, ריזיגע lenses. דא דא lenses זענען צען צוואנציג טויזענט דאלער נאר פאר איין lens, און כמעט אלע די גרויסע photographers דא האבן כאטש צוויי cameras, אזוי זיי האבן צוויי באזונדערע lenses און אזוי זיי קענען switch ען פון איין קעמרע צו די צווייטע אן דארפן טוישן די lens. So שטעל זיך פאר ער walk ט ארום מיט כמעט א הונדרעט טויזענט דאלער אפשר מער נאר אין cameras און lenses, ס'קען זיין א הונדרעט אפשר אפילו מער, נאכדעם מען האט די גרויסע video cameras, video cameras קען זיין ווערט אפאר הונדרעט טויזענט דאלער, די most expensive equipment אין די וועלט טרעפט מען דא. אבער וואס איז די איין זאך וואס וואלט זיך פארגעשטעלט וואס לאזט עס דא אפ, צופיל צייט גייט אדורך, ס'איז מער נישט דא. Charging cable? Okay, that's close, but charging cable. טו מיך א טובה, כ'וועל דיך שוין ווייזן די איין item וואס ווילסט נישט לאזן אליין ווייל מ'גייט צו זיך צוגנב'נען. דאס דא, דאס איז א פופצן דאלערדיגע בענקל, לאז דער בענקל דא אליין פאר צו לאנג, גייט עס א צווייטער נעמען, אוועקטראגן, זיך אראפזיצן, און פלוצלינג, ואיננו. אויב דו האסט א פופצן דאלער א שעה סארט דזשאב, דאס איז די פלאץ ווי דו ווילסט האבן די סארט דזשאב. א יעדע בוים דא האט זייער אייגענע back story, א גאנצע history behind עס, און ווער האט צייט צו קענען וויסן, זיך נאכטראכטן און נאכקוקן אויף די גאנצע history פון א יעדע בוים. ס'איז דא אלע כל מיני זאכן וואס sometimes מ'קען עס זען פאר יארן נישט אפילו כאפן אז ס'איז דארט, און sometimes מ'קען מ'קען זען א bunch זאכן וואס suddenly everything falls into place און מאכט sense. מ'קוקט ארויף דארט אויף די דאך זעט מען אסאך מאל חברה snipers walk ן אהין און צוריק, די פאן היינט איז א half mast, כ'קען נישט אפילו פרעגן פארוואס, אפשר ווייל די queen, כ'ווייס נישט. דארט זעט מען ס'איז דא דארט די mics העכער די בודקעלע פון Secret Service האבן בודקעלעך איבער די גאנצע קאמפלעקס, און יענץ כאפט אן אויב למשל ס'איז דא שיסעריי, יענץ כאפט אן פון וואו ס'קומט, ווי ווייט ס'קומט, אהין אהער. אינעווייניג האבן זיי אזא screen, און די screen ווייזט א satellite image פון די גאנצע שטח, די גאנצע דא grounds, און ס'ווייזט א יעדע מענטש אויף די grounds און מיט א infrared signal, so יעצט גייען זיי זעהן פיר signals פון אונז פיר, און זיי זעהן אונז שטיין דא אויף איין פלאץ, און יעצט זעהן זיי אז כ'האב מיך געגעבן א קליינע ריק אזוי און א קליינע ריק צוריק, so מ'קען נישט זיין אויף די grounds און מ'ווייסט נישט אז ביסט דא, מ'ווייסט ווי דו ביסט א גאנצע צייט. So יעצט איז דא construction, אפיציעל געהעריג, ס'איז נישט דא קיין וואנט פון דא ביז די אייזענהאוער בילדינג, פונקט אזוי ווי ס'איז נישט דא קיין וואנט פון די ווייט האוז אויף די אנדערע זייט צו די טרעזשורי דעפארטמענט, די די זענען די דריי בנינים וואס זענען אויף די ווייט האוז grounds. די אייזענהאוער בילדינג, רוב מענטשן וואס וואס ארבעטן אין די ווייט האוז ארבעטן נישט אינעווייניג די ווייט האוז ווייט האוז, זיי ארבעטן אין די אייזענהאוער בילדינג און אין די גאס צווישן די אייזענהאוער מיט די ווייט האוז איז ווי די motorcade געווענטליך park ט. יעצט וויל איך זאגן די entrances, ס'איז דא א entrance דארט אויף די אנדערע זייט אזוי facing די אייזענהאוער בילדינג, נאכדעם איז דא א entrance אריין אין די וועסט ווינג דא, דער entrance ווען foreign leaders קומען צו האבן א meeting מיט די פרעזידענט, ירום זאל זיין זיין הודוי, זיי קומען דא אראפ די גאס, די גאנצע גאס ווערט דא אנגעפילט מיט סאלדאטן, מיט pom-poms, מיט א מצב, ס'איז beautiful, און יענער קומט אריין אין די פרעזידענט'ס קאר, און ס'גיבט אזא פאר ביז די טיר פון די וועסט ווינג, יענע טיר, די פרעזידענט קומט ארויס, sometimes זיי ביידע קומען צו צו די mics און זיי זיי רעדן צו צו reporters, אדער יא אדער ניין. די אנדערע זייט פון יענע טירן איז די visitors lobby און ס'איז פאר מענטשן וואס האבן meetings מיט מענטשן וואס האבן meetings מיט נישט נאר די פרעזידענט but any cabinet officials אדער anybody else אין די וועסט ווינג, די vice פרעזידענט האט א אפיס דא, די chief of staff האט א אפיס דא, so אלע top government officials האבן. דאס איז א זאך וואס כמעט קיינער קען נישט באקומען, so עס איז נישט וויכטיג פאר ענק צו וויסן. די ווידיאו, די vlog פאר סוכות איז גע sponsored דורך פארקאש. כ'ווייס די bag איז אביסל פארפליכעפייט. וויאזוי פארקאש מען א flag? I gonna have to circle back. דו טראגסט א רעקל? יא, גלאבוס. גלאבוס, that's it, גלאבוס. איין זאך וואס כ'האב באמערקט אז די press room קוקט אויס אויף קעמרע סאך גרעסער ווי אין reality. כ'האב געמיינט ס'איז גרעסער, איך קום אריין ס'איז א פיצי room. זיי האבן א wide angle camera. פארוואס צו איך קען אריבער א לעבעדיגקייט וואס לויפט. Can I do a quick follow up on the upcoming summit Karine? First, I'd like to extend to you a happy Hispanic Heritage Month as the son of a Latino immigrant. So, Well, thank you. My question is very straightforward. You just mentioned recently about the work that Republicans have done together with the president in combating hate. And my question is, if you could share with us some of the prominent Republicans who are planning to be participating in this upcoming summit. כ'האב געהאט פינף זעקס questions וואס כ'האב געוואלט פרעגן. How you doing, my friend? Doing alright. What was that Senator Cruz interjection? She said Governor Cruz. Oh, she said Governor Cruz? Misspoke. Did you see any Republicans there? Like Governor Cruz, among others? When Trump did his first press conference, and I think you were the one who asked it, because Trump said he got the most electoral votes, like like of any Republican or No, something. that's not true. And and that wasn't true. I think you were the one who like Yeah. you, you're like, oh no no no, that wasn't true. H.W. So- Bush did, Nixon yeah, did. yeah. You, you don't you Eisenhower. don't let people get away with trying to mess around with the with historical record. History will prove me right, for I'll learn to write History, history. even Google will prove you right. יא, לייג ארויף. Okay, איך דארף גיין זעהן פארוואס זיי לאזן נישט קיין איינער פון אונז אריין. זיי לאזן נאר אריין געציילטע חברה צו צו אן event. א אפיס ממש אין די West Wing, so anybody וואס האט א אן appointment קומט אריין פון די טיר, אויב ס'איז אן אפיציעלע appointment וואס די מידיע קען וויסן וועגן, אויב ס'איז אן appointment וואס מ'וויל נישט זאל וויסן וועגן קומט מען אריין פון די אנדערע טיר אויף די אנדערע זייט וואס מ'קען פונקט יעצט נישט זעהן. און נאכדעם ס'איז דא אנדערע entrances וואס און ס'איז דא אנדערע entrances וואס מענטשן מיינען עקזיסטירן וואס מ'קען אריינברענגען אויב ס'מוז עכט עכט זיין בצנעה. בדידי הוה עובדא אז ווען ס'איז געווען די BLM מיט די אנטיפא riots און אלע די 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 ווילדקייט מיט די action איז רוב פון עס איז געשען דארט יענע שטח איז וואס זיי האבן געטון פאר יענע פאר וואכן זיי האבן אויפגעעפנט אן אנדערע entrance פון די אנדערע זייט פון די White House וואס יענע חברה האבן נישט געוואוסט וועגן, און פון דארט זענען זענען אלע אונז אריינגעקומען פון טאג נאך טאג, און זיי האבן גארנישט געוואוסט, obviously זיי האבן עס געטון צו protect ן אונז, און אויך נישט צו געבן יענע חברה דארט אן excuse צו קענען ווילד ווערן אנטקעגן reporters. So מ'גייט walk ן ביז די, דאס איז די אפיציעלע אריגינעלע ווייסע הויז איז דאס דא, און מ'גייט נישט אריינגיין דעמאלט, אפשר א future installment גייט מען יענץ cover ן, אבער איך וועל דיר ווייזן אפאר זאכן אזוי דא ביים גרעניץ פון די בנין, און נאכדעם גייט מען אריינגיין אינעווייניג די West Wing. ווייסט אז די White House איז נישט אייביג געווען ווייס, ס'איז נאר נאכן power wash ן. יא. דו ווייסט אז די גאנצע וועלט פלעגט צו זיין שווארץ און ווייס? טאקע? יא. ביז ס'איז ארויסגעקומען colored cameras? יא, so ווען די גאנצע וועלט איז געווען שווארץ און ווייס וואלט נישט גערופט דאס די ווייס הויז, מ'וואלט גערופט די הויז. Okay. דא איז, okay, מ'קוקט דא ארויף, דא איז די ווייסע הויז. אדורך די tent דא איז דא עטליכע קליינע צימערן, און ס'איז דא געוויסע זאכן וואס וואס די White House האט צימערן וואס specialize ן געוויסע זאכן, למשל ס'איז דא א flower shop, זיי האבן אויך א. זיי האבן obviously א kitchen, זיי האבן א א bakery מצב, זיי האבן א כ'מיין א woodworking עפעס, כ'געדענק נישט, קען זיין some פון זיי change ן פון administration צו administration, אבער זיי האבן א bunch of אינטערעסאנטע specialized קליינע צימערן פאר כל מיני זאכן, און די, ס'איז דא צוויי bowling alleys by the way, מענטשן ווייסן נישט וועגן דעם, איין bowling alley איז דא אונטער די steps ווייסטו, אבער ס'איז דא א צווייטע bowling alley אין די אנדערע זייט אין די Eisenhower building, און יענע bowling alley איז איז נוצט מען די דא bowling alley בשעת די טראמפ יארן, מ'האט מיך אלעמאל געזאגט ס'איז under construction under renovation, כ'ווייס נישט. ביי די ביי די White House חנוכה party לויט ווי כ'געדענק די caterers ברענגען דא די עסן און נאכדעם מ'טראגט עס ארויף אינעווייניג. So שוין דאס איז דא און דא זעט מען אז דא אזוי אפאר טירן אפאר צימערן דאס איז דאס. די צימער דא הייסט די Palm Room, די טירן הייסן די Palm Room doors, און די Palm Room connect די residence מיט די West Wing, ס'איז אזוי אזא אזא vestibule, אזא lobby כאילו, און אויף איין זייט פון די lobby איז די north side, די אנדערע זייט איז שוין די south side, און דא איז די west און דארט הייבט זיך אן די east, און יענץ איז דארט איין קליינע צימער וואס וואס ברענגט אלס צוזאמען באחדות. די Oval Office איז די אפיס פון די פרעזידענט פון די United States, so ווען ער קומט אן צום ארבעט א יעדע טאג גייט ער אדורך דער Palm Room doors דא. כ'וויל ווייזן איין מער אינטערעסאנטע זאך וואס כ'האב כמעט פארגעסן וועגן. זעסט דאס דא? ס'איז פונקט וואס וואלסט דיך פארגעשטעלט. דאס איז א rat trap. זיי האבן א bunch פון אזעלכע rat traps איבעראל, אבער זיי האבן אפילו מער מייזן ווי זיי האבן traps, unfortunately. איך האב שוין געזען מייזן שוין. צענדליגע צענדליגע מאל וואס וואס איך האב געזען מייזן אדער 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 אפילו rats, גרויסע גראביטשקע rats אפילו, ווייל ס'איז א ריזיגע ריזיגע בנין, און דאס איז א א א פראבלעם, פרעזידענטס מיט א 150 יאר צוריק האבן זיך שוין אויסגעוויינט און מ'האט פראבירט כל מיני פעולות, און מ'קען זיין, דאס קען זיין די most powerful most famous הויז אין די גאנצע וועלט, but מייז האסטו. אבער מייז האט מען נאך. א מוסר השכל, at the end of the day האט נאכנישט אלס אויסגעפיגערט, און אפילו די פרעזידענט'ס הויז דארף אויך האבן rat control. וויפיל square פיס איז דא אין די White House? לויט ווי איך געדענק, מען קען fact check ן, לויט ווי איך געדענק ס'איז אין די ballpark פון 55,000 square פיס. ס'איז דא זעקס שטאקן וואס מען ווייסט פון, און ס'איז דא מער וואס מען לכאורה ווייסט נישט. by the way, אינטערעסאנטע זאך, ביידען אליין האט געזאגט אויף א CNN town hall לעצטע יאר, אז ווען ער איז געווען vice president פאר 8 יאר איז ער קיינמאל נישט אריין געווען אין די רעזידענץ, נישט איין מאל נישט. אלס vice president איז ער קיינמאל נישט געווען אויף די צוויי אויבערשטע שטאקן פון די White House ווי די פרעזידענט מיט זיין משפחה וואוינט. כ'פארשטיי אינטערעסאנט, אזוי inaccessible איז עס. You guys need an extra pair of hands? Cause I'm sure he'll be happy to help you. יעצט גייט מען אריינגיין אין די West Wing, אריין דורך די טירן ווי די reporters קומען אריין א יעדן טאג, און די ערשטע זאך וואס מען גייט זען איז די briefing צימער. וואס איז דא? וואס איז דא דא איז אזוי, okay מען גייט יעצט, דא איז די briefing room, ס'איז דא, כ'גיי דיך פרעגן א mathematical question, לאמיר זען ווי שארף דיין education system איז געווען, ס'איז דא זיבן שורות און זיבן columns, קענסט מיך זאגן וויפיל seats זענען דא אין total? 49. זעהסט? א געהעריגע היימישע education דער חכם דער. די max occupancy according צו ווי גרויס דאס איז איז 68 חברה. ס'איז דא 49 seats, ס'איז דא דארט אפאר חברה שטיין דארט ביי cameras, ס'איז דא אפאר חברה אין די back וואס זיצן דארט ביי computers, און דאס איז 68 איז די העכסטע ווי עס קען גיין. אבער די ערשטע מאל וואס טראמפ איז דא אריינגעקומען און געגעבן א briefing אין די אנהייב פון קאוויד איז געווען, כ'האב געציילט, א 150 מענטשן אריינגעשטופט און געקוועטשט דא אין די איין צימער, און דאס איז דאך געווען קאוויד אויך, פארשטייסט? 150 מענטשן. ווען גענוי איז געווען קאוויד? מער ווי צוויי מאל צוויי מאל, מער ווי צוויי מאל beyond capacity, okay. נאכדעם גייט מען זען ווי די עולם ארבעט. so די so ווער האט ווער איז זוכה צו זיצן אויבן? די networks וואס זיצן דא פאר גענוג לאנג, למשל דא איז Reuters, דא זענען די photographers פון די גרויסע networks, דארט צום סוף איז די New York Times, דא איז CBS, און נאכדעם האט מען די פארשידענע pools, למשל די foreign pool האט א desk דארט, א יעדע spot האט א חשבון, און א יעדע פאר יאר, עס קען זיך מאכן עפעס טוישט זיך אביסל דא און דארט, but דאס איז basically אויף דער שטאק. דא איז די עס צימער, מען האט דא קאווע, מען האט דא נאך א קאווע, every once in a while צו ס'פעלט אויס, למשל חנוכה ברענג איך אריין אזא טאץ מיט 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 chocolates, אנדערע מאל ברענג איך אריין איך ווייס donuts whatever, ס'איז דא אנדערע וואס ברענגען אריין זאכן, מען טיילט אויס, מען קען כאפן עסן, ס'גוט. נאכדעם איז דא דא א טיש, מען קען זיך דא אראפזעצן עסן אביסל, די אנדערע זייט איז דא vending machines, א גרויסע חלק פון די snacks זענען כשר, כמעט אלע beverages זענען כשר, און נאכדעם איז דא ביסקיסעס און דאס איז דאס איז דאס. okay יעצט גייט מען דא אראפ צו די basement, דא איז דאס איז נישט די basement ווי ירום הודו געווענטליך דרייט זיך ארום, אבער דאס איז די basement ווי איך האב מיין work station און ווי אסאך אנדערע ארבעטן דא, און אויך דא איז ווי מען קען זיך טרעפן די מייזן, ווילסט טרעפן מייזן, ווילסט טרעפן וואסער וואס וואס רינט אראפ פון pipes, איז אסאך מאל טרעפט מען עס דא, דא אראפ אין די basement. Okay, דא זעט מען Fox's studio איז שוין צוגעמאכט, עולם שוין געגאנגען שלאפן, אונז ארבעטן זייער ביז זייער זייער שפעט, אונז זענען פונקט אזוי ווי CNN חברה, זיי ארבעטן נאך ביז שפעט שפעט אינצו די נאכט, און מיין מיין ווינקל איז דארט, יענער דארט, און די ווינקל איז דארט ווי ווי איך זיץ, דא איך הענג אויף מיין רעקל ווען איך הענג אויף מיין רעקל, ס'דא ס'דא א outlet, ס'דא א בענקל, ס'גוט, מ'קען גוט ארבעטן דא, חוץ ווען ס'ווערט צו צוקוועטשט, sometimes ס'ווערט אביסל צו צוקוועטשט, נאכדעם גייט מען ארבעט, מ'זיצט, מ'זעצט זיך אראפ אויף די briefing, אין די briefing room. By the way ווען כ'האב געהערט אז דו האסט א אפיס אין די White House בין איך געווען jealous. יעצט זעסטו. Most פלעצער היינטיגע צייטן מאכן שיינע offices, יעדער דארף זיך האבן סאך מער space, א אייגענע private זאך. דא זעט מען איינער געטראפן עפעס א האלבע bucket איבערגעדרייט און ער לייגט אויף א צווייטע bucket, ער האט זיין laptop מיט זיין earpiece, ער ארבעט. אבער יענץ איז נאר האלב פון די מעשה. ווייסט וויפיל יארן ער האט געדארפט ארבעטן צו קענען באקומען די רעכט אריינצוברענגען די bucket? ניין, יענער וואס זיצט דארט איז סתם א technician, ער איז נישט א, ער איז נישט א reporter, ער איז דא צו פאררעכטן עפעס. ס'איז דא א, ס'איז דא, יא, יא, מען זיצט ווי מען קען, מען טרעפט ווי מען קען, sometimes מען זיצט אויף שטיגן, sometimes מען גייט צו די coffee shops א בלאק צוויי אוועק און מען זיצט און מען ארבעט דארט. וואלט געקענט מיינען CNN's אפיס, ווייסט וואס א ריזיגע beautiful זאך, אדערווייל איז אזא אין קליינע Bloomberg's corner. אפיס איז עפעס איז עפעס יא גרויס, איך זאג יא, ס'איז ס'איז אלץ interesting. ס'איז זייער זייער קליינע tight space וואס מען share ט דא יעדע צוזאמען. אינטש דארף מען יא, האבן. פאר דעם ווען מענטשן פרעגן מיך, האסט אמאל געזען דזשים אקאסטא? האסט אמאל געזען פיטער דוסי? אמאל געזען? איך שוויץ צוזאמען מיט זיי אינאיין, אויב איך רעד צו איינער אינדערפרי וואס שמעקט פון געפילטע פיש, ביינאכט עט ער שמעקן ווי געפילטע פיש. Wow. Okay, ארויף. לכאורה האסט נישט דארפן, כ'ווייס נישט צו וועסט צוריק קומען. אוי, אראפ, okay, what time is it? G, מאכסט א לינקס ווען ווען קומסט צו די סוף גאס מאכסטו אזא קליינע לינקס. יא, ס'איז דא, אה, יא יא. ניין ניין ניין, הער זיך צו, קיין געלט האב איך דיך נישט געבארגט, כ'ווייס נישט אפילו ווער דו ביסט, און די טשעק איז אין די mail. Okay? האטס מיך און זייטס מיך. בקיצור המעשה, יעצט גייט מען אריינגיין ביי חדרי חדרים, איך גיי אריין, פנחס גייט אריין, די cameras גייט נישט אריין. מ'גייט זעהן דארט א קרן זווית, א L shaped hallway, וואס connect די גאנצע West Wing to itself. So דורך דער קליינע פיצי ענגע hallway איז קען מען אנקומען צו די Oval Office, צו די Situation Room, צו די Cabinet Room, צו די briefing room, צו די press secretary's office, so ס'איז אזא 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 choke point וואס די די פרעזידענט, vice פרעזידענט און אלע cabinet members ווען זיי ווילן גיין פון איין ארט צו די צווייטע מוזן אדורך pass ן דער קליינע שמאלע area, מען קען זיך אריין bump ן צו זיי לינקס און רעכטס, און כ'האב מיך שוין אסאך מאל געזען די פרעזידענט טאקע דארט אין די setting. Tour is best? Okay. Yes. Okay. אונז ארבעטן דא זייער שפעט, וואס קען מען טון? דא איז די briefing room. די briefing room פלעגט זיין די White House swimming pool. היינט די White House האט שוין א swimming pool אינדרויסן, און דאס איז א press pool, נישט קיין swimming pool. די swimming pool איז נישט געווען אויף דער שטאק, דער שטאק איז געווען ווי די diving board וואלט געדארפט צו זיין, און אונטער דא איז ווי די floor פון די pool איז געווען, so די pool איז געווען א deep און ס'איז געווען א shallow, so די אונטער דא מ'גייט און נאכדעם ס'ווערט אזוי אביסל מ'דארף אראפ בייגן די קאפ און טראגסט א קאפעליטש, good luck. So מ'גייט זעהן אויב מ'קען באקומען רשות אראפצוגיין דארט אונטן, און ס'איז דא אפאר זייער אינטערעסאנטע זאכן וואס מ'וועט קענען זעהן אויב זיי לאזן אונז. Wish us luck. Exciting. Okay, גייט מען. אברהם יעקב'ל, וואו? דו האסט שוין אנגעטון טלית? טלית? פון פארקאש. א פארקאש טלית קען מען אלעמאל אנטון. פארקאש טליתים, טלית קטן מחמירים. Okay, דא אויף די ווענט האבן White House reporters און אויך White House staffers און אויך סתם חשוב'ע חברה וואס קומען דא אריין. ווען איך זעה א signature פון איינעם וואס איך קען, כ'האב ליב צו כאפן א picture און נאכדעם יענעם שיקן אלס א גריס, אזוי ווי אה, זעה וואס כ'האב דא געטראפן. So דא זעה איך ארי זאלדן, איינעם, טייערע טייערע ידיד, כ'האב געכאפט א בילד פון זיין נאמען, שפעטער גיי איך עס אים שיקן אלס א גריס. שכח. יעצט דא גייט מען זעהן די swimming pool וואס מ'האט געבויט פאר FDR, און ס'איז דא געווען ביז ניקסאן איז געווארן פרעזידענט, ווען ער האט ווען ניקסאן איז געווארן פרעזידענט האט מען דאס איבערגעמאכט פאר צוויי שטאקן, די אויבערשטע שטאק איז די briefing room און די אונטערשטע שטאק איז ווי אלע די equipment איז דא, און די חתימות ענדיגן זיך נישט. קוק דא דא, די אנדערע זייט אויך, ווענט מיט ווענט, אלץ דאס איז געווען די pool, אבער געב אכט ווייל דא קומט מען שוין אן צו די shallow פון די pool. און זעהסט, so יעצט ווען מ'מוז ממש אראפבייגן, okay, איין זאך האב איך נאכנישט געטון, איך האב נאכנישט גע'חתמ'עט די floor, so יעצט גיי איך חתמ'נען אן די floor דא. אוי. זעהסט דא האט מען אלע די wires מיט technologies אלע זאכן וואס מען האט אונז געווארנט אין חדר מען זאל קיינמאל נישט נאנט קומען און פאר דעם טאקע מען touch ט גארנישט מען קומט נישט נאנט מען גייט שוין ארויס פון דא. ווען איינער וויל וויסן וואס טוט זיך אין די White House basement. פאר דעם דזשאו ביידען איז אין די basement אזויפיל יעצט פארשטייסטו. קום. נכנס בשלום יצא בשלום. יעצט גייען מיר אריבער צו די צווייטע חלק וואס אונז גיימיר דורך שמועסן איבער די היסטאריע ווי אזוי די פרעס האט זיך אנגעהויבן אין די ווייסע הויז. דזשעיק. מען זעהט אז ביי קים דזשאנג אן אין זיין פאלאץ איז נישט דא קיין פרעס, מען זעהט אז ביי פוטין איז נישט דא קיין פרעס אין זיין פאלאץ, איז אין די תפיסות איז דא אסאך פרעס. פארוואס איז דא אין די ווייסע הויז א dedicated press room? נישט נאר יענץ, די section ווי די פרעס ארבעט, און עסט באלד זעהן אז אונז האבן אלע אדער זיי האבן אפיסעס, עס קוקט אויס אזוי ווי א closet אבער עס איז א אפיס, און אויב נישט די אפיס איז דא א work station, און א גוטע 20 צו 25 פערצענט פון די West Wing איז אדער פאר פרעס אדער פאר White House officials אזוי ווי די press secretary און די deputies וואס זייערע דזשאב איז ארבעטן מיט פרעס. און די ענטפער איז אז ס'איז געווען זייער וויכטיג פאר א א די beacon פון freedom פון די גאנצע וועלט צו ווייזן אז אונז האבן זיך גארנישט צו באהאלטן און אונז לאזן אריין פרעס ממש בחדרי חדרים ווי א יעדע טאג מען קומט צו ארבעט אין די זעלבע בנין ווי די פרעזידענט נישט נאר יענץ עס זעהן די Oval Office איז מיט אזא ס'נעמט 30 צו 40 seconds צו walk ען פון די briefing room ביז די Oval Office עס איז ממש זייער נאנט איינער די צווייטער. so די idea איז אז אויב א פרעזידענט האט עפעס, אדער נישט א פרעזידענט אבער any גרויסע government official באקומט עפעס אזא idea אז ער וויל עפעס פארנעגלען געלט אונטערן טיש אדער ווער ווייסט וואס, איז זאל ער וויסן אז ס'דרייט זיך ארום מחוצפים און זיי זוכן משוגע צו מאכן. און נאר ס'זאל זיין pressure, זאל זיין pressure זאלסט נישט וויסן ווער קומט פון וועלכע hallway ווען, און אזוי ס'האלט די עולם honest. און ווען האט זיך די זאך אנגעהויבן? אה, ווען האט זיך די זאך אנגעהויבן? א בעסערע question איז פארוואס האט זיך דאס נאר אנגעהויבן לעצטנס, פארוואס איז נישט געווען א פרעס מער ווי הונדרעט יאר צוריק? so, יעצט גייט גייט מען אביסל אדורכגיין די history ווי אזוי ס'האט זיך אנגעהויבן און ווי אזוי ס'איז געווארן ביז ממש אזוי ווי מ'זעהט היינט. די ערשטע bunch פרעזידענטס די איינציגסטע סארט relationship וואס זיי האבן געהאט מיט פרעס בכלל איז געווען אז די אלע די די פארטייען האבן געהאט צייטונגען וואס זענען געווען געטריי צו די פארטיי so די די Federalist פארטיי האבן געהאט זייערע זייערע צייטונגען די Democratic Republicans האבן געהאט זייערע צייטונגען און די און דער וואס איז געווארן פרעזידענט ער האט אריינגעברענגט די די top חברה פון די צייטונגען פון זייער פארטיי און זיי געגעבן אזוי אביסל דא אביסל דארט, אבער ס'איז נישט געווען אזא מציאות ווי מ'איז געקומען צו די White House מ'האט זיך דארט ארומגעדרייט און געארבעט דארט א יעדע טאג א גאנצע טאג. און דעמאלטס ס'איז נישט געווען אזא זאך ווי א free press, מ'האט נישט געקענט פרעגן tough questions, ס'איז נאר געווען איך זאג דיך וואס צו שרייבן ווייל דאס איז גוט פאר פאר מיך politically און דאס איז גוט פאר אונזערע פארטיי. און אזוי אזוי איז עס געגאנגען פאר די ערשטע ערשטע האלב פון די American experiment. נאכדעם ביי די Civil War איז געווען א א גרויסע opportunity פאר דזשורנאליסטן איבער די גאנצע קאנטרי צו קומען קיין וואשינגטאן צו רעפארטן אויף די מלחמה, רעפארטן אויף ווי אזוי די פרעזידענט באהאנדלט די מלחמה. אבער עס איז נישט געווען, זיי האבן זיך נישט ארומגעדרייט אין די White House, זיי האבן זיך ארומגעדרייט אדער נעבן די battlefields אדער אין די קעפיטאל, ס'איז אלעמאל געווען reporters האבן זיך ארומגעדרייט אין די קעפיטאל. די idea איז געווען אז די די קאנגרעס members זיי האבן גערעדט צו צו reporters, אבער די פרעזידענט אליין האט נישט גערעדט צו reporters ווייל ס'האט נישט געפאסט. די פרעזידענט האט אפילו נישט געגעבן קיין speeches. ס'איז נישט געווען אזא מציאות אז א פרעזידענט זאל זיך אויפשטעלן און זאגן vote פאר מיר, ס'איז נישט געווען אזא זאך. אין די אנהייב ס'האט געארבעט איז מ'איז אנגעקומען צו די convention, און ביי די convention האבן די delegates מחליט געווען ווער זיי ווילן שטיצן פאר פרעזידענט, און איינמאל זיי האבן געהאט איינעם האבן זיי געזאגט ווייסט וואס אונז זענען אייך מכבד אונז nominate ן דיר, און יענער האט זיך געדארפט מאכן וואט? מיר? no way! so אזוי האט זיך עס אנגעהויבן. so צו פרעגן א פרעזידענט פאר זיין דעות איז געווען זייער inappropriate ווייל א פרעזידענט האט זיך נישט געפושט, ער האט זיך נישט promoted, און ער האט געלאזט די historians זיך זארגן שפעטער וועגן ווי אזוי זיי שאצן אפ די presidency. so די idea פון א פרעזידענט דעמאלטס איז געווען עפעס וואס איז אינגאנצן אנדערש פון ווי אזוי א פרעזידענט האט זיך evolved איבער די יארן. האסט געזאגט אז די reporters זענען אריינגעקומען ביי לינקאן בשעת די Civil War, פארוואס זענען זיי נישט געבליבן אין וואשינגטאן? אה, איז נאך לינקאן, so ס'איז געווען. די Civil War, נאכדעם איז געווען די assassination, און ס'איז געווען ריזיגע נייעס. נאכדעם איז אריינגעקומען ענדרו דזשאנסאן, ענדרו דזשאנסאן איז געווארן impeached, און מ'האט אים כמעט ארויסגעווארפן פון אפיס אפילו, so ס'איז נישט געווען די ווייט האוז האט נישט געהאט די incentive צו גיבן any kind פון access צו reporters anymore. און נאכדעם איז געקומען גרענט, און גרענט האט געהאט אסאך סקאנדאלן, און אויך נישט געהאט די סיבה פארוואס ס'זאל זיין דארט פרעס. נאכדעם איז אריינגעקומען העיז, און העיז איז געווען א זייער זייער מאדנע presidential race ווי מ'האט נישט געוואוסט ווער גייט זיין די פרעזידענט ביז צוויי טעג פאר די inauguration האט מען נאך אלץ נישט געוואוסט צו עס גייט זיין העיס צו עס גייט זיין טילדען ווייל ס'איז געווען אזוי נאנט און ס'איז געווען אפילו צוויי groups פון electors ביי די convention וואס ס'איז געווען איין group האט געזאגט אונז זענען די עכטע electors און צוליב אונז עט טילדען זיין די פרעזידענט, און א צווייטע group האט געזאגט ניין אונז זענען די עכטע electors און צוליב אונז דארף העיס זיין די פרעזידענט, און זיי האבן עס נישט אויסגעארבעט ביז די לעצטע מינוט אזוי שטילערהייט בצנעא, און מען האט געזאגט okay ווייסט וואס העיס גייט ווערן פרעזידענט ווייל אזוי האט מען אפגעשמועסט און אפגעמאכט, אן קיין חשבון אן קיין דאס אן קיין יענץ, מען האט געמאכט some compromises און finished. So העיס איז אריינגעקומען אין די presidency און אסאך מענטשן האבן געזאגט ער איז נישט א עכטע פרעזידענט, זיין נאמען איז געווען ראדערפארד בי העיס, מ'האט אים גערופן ראדערפראד בי העיס, פארשטייסט? So האט ער אויך נישט געהאט עפעס קיין סיבה אריינצולאזן פרעס אין די ווייט האוז. נאך העיס איז אנגעקומען גארפיעלד, און גארפיעלד איז די ערשטע מאל וואס מ'זעהט אז reporters האבן געארבעט אינעווייניג די ווייט האוז, מיט א א ספעציעלע dedicated spot. גארפיעלד איז געשאסן געווארן אפאר חדשים נאך ער געווארן פרעזידענט, און פאר צוויי און א האלב חדשים האט ער געלעגן אין בעט, און דאקטוירים האבן פרובירט זעהן וואס מען קען ווי מען קען, זיי האבן זיך ארומגעשפילט משוגע געמאכט, זיי האבן נישט געהאט קיין קיין גוטע, זיי האבן נישט געהאט קיין sanitary instruments און און equipment, און זיי האבן נישט געוואוסט און זיי האבן דאס, זיי האבן געזוכט פאר די bullet און זיי האבן אלץ ערגער געמאכט, מען האט אפילו אריינגעברענגט אלעקסאנדער גראהאם בעל מיט א metal detector פרובירט צו טרעפן די bullet, ס'איז געווען א disaster, און א יעדע טאג some, ס'איז געווען טעגן וואס די פרעזידענט'ס health איז געווארן בעסער, ס'איז געווען טעגן וואס איז געווארן אביסל ערגער, so מ'האט געדארפט אריינלאזן journalists און זיי האבן זיי האבן זיי האבן מסדר געווען די צימער next צו די פרעזידענט'ס שלאף צימער האבן זיי דארט אריינגעלאזט reporters און מ'האט דארט געהאט א telegram מאשין און די reporters א יעדע שעה פלעגן צוריק פלעגן ארומשיקן telegrams ווי אזוי די פרעזידענט שפירט זיך, און אפילו איבער נאכט, ס'איז אלעמאל געווען איין reporter וואס איז דארט געבליבען איבער נאכט, און יעדע שעה צוויי האט ער זיך צוגעטרעטן צו די פרעזידענט'ס טיר צו הערן צו ער אטעמט נאך, און ווען ער געהערט אז ער אטעמט האט ער צוריק געשיקט א געזאגט א באריכט ער אטעמט נאך, און אזוי איז געגאנגען, און נאכדעם איז ער אוועק, ער איז אוועק פון זיינע infections, נישט אפילו גארנישט צו טון מיט די bullet, און נאך ער איז אוועק איז אריינגעקומען ארטור, און ארטור האט געזאגט פוץ ענק אלע אפ פון דא, כ'דארף ענק נישט, כ'האב ענק אלע פיינט, fake news וכו' וכו', און ס'האט נישט אויסגעפעלט מער. So, נאכדעם קומט אן גראווער קליוולענד, גראווער קליוולענד האט אויך פיינט, מורא'דיג פיינט געהאט די פרעס, אבער קליוולענד האט געהאט עפעס זייער אינטערעסאנט, ער איז געווען די ערשטע פרעזידענט, ער האט חתונה געהאט אין די ווייט האוז, ער איז געווען א בחור ווען ער איז געווארן elected, און ער האט חתונה געהאט אלס יונגערמאן, א פרישע יונגערמאן, בשעת זיין זיין term. און so וואס איז געשעהן איז, דאס האט געברענגט אסאך אסאך interest פאר מענטשן האבן געוואלט האבן געוואלט די details מיט די דאס מיט די יענץ, און ווי ווער גייט זיין מסדר קידושין און ווי אזוי די חופה ווער גייט זיין indoors outdoors ווער גייט זיין די מוזיקאנטן. און קליוולאנד האט געזאגט לאזט נישט אריין קיין איין reporter צו די חתונה, מען האט מען האט צוגעמאכט אלע טירן, מען האט צוגעדעקט אלע פענסטערס, און reporters האבן פרובירט זיך אריינצושמוגלן, און קליוולאנד איז געווען ווען ווען ער איז ארויס פון די ווייט האוז די נאכט נאך די חתונה איז ער ארויסגעגאנגען פון א פון אזא באהאלטענע hallway אזוי שטילערהייט, און דאס איז געווען זיין ערשטע term, נאכדעם איז אריינגעקומען העריסאן, און העריסאן אויך נישט געהאט א גוטע relationship מיט די פרעס, אבער אביסל בעסער ווי קליוולאנד אפשר, אבער גארנישט צופיל בעסער. נאכדעם איז קליוולאנד אריין פאר א צווייטע term, נישט consecutive. די צווייטע term איז ער געווען אפילו אפילו מער אויפגערעגט אנטקעגן די פרעס, ס'איז געווען איין איינמאל וואס ער האט געדארפט האבן, ער האט געהאט קענסער, און ער האט געדארפט האבן א געוויסע surgery, איז ער אריינגעגאנגען אין א שיף אינמיטן ים מיט זיין דאקטער אז די דאקטער זאל טון surgery אויף די שיף אינמיטן ים אז די אז קיין שום reporter זאל נישט אפילו וויסן כאפן גארנישט. דאס איז געווען די lengths וואס ער איז געגאנגען צו avoid ן די פרעס. יעצט קומען אן צו גראווער קליוולענד'ס צווייטע term. און ס'איז געווען איינער וויליאם פרייס פון, ס'האט געהייסן די וואשינגטאן איווענינג סטאר, אין eighteen ninety five האט אים די באלעבאס געשיקט געזאגט גיי צו די ווייט האוז. און אדער שטיי דארט ביז מען לאזט דיך אריין, אדער שטיי אינדרויסן זיי פגר פון אינדרויסן, אבער שטיי דארט און לאמיך וויסן א יעדע איינער וואס קומט וואס גייט אריין וואס קומט ארויס, וואס די meeting איז געווען מיט די פרעזידענט, וואס מ'האט גערעדט וועגן, פראביר צו באקומען quotes, whatever, whatever you can. און יענער איז געגאנגען און געשטאנען אינדרויסן ביי די entrance פון די White House און דאס איז געווען זיין full time job, צו שטיין דארט, און ער איז געווען די ערשטע וואס מ'זאגט וואס זיין full time job איז געווען, שטיי ביי די White House און דריי א קאפ. און קליוולענד האט אים, קליוולענד'ס חברה האבן אים obviously נישט אריינגעלאזט. איז ער געשטאנען אינדרויסן. נאכדעם איז אנגעקומען מעקינלי. מעקינלי איז געווען זייער אינטערעסאנט ווייל ער איז געווען די ערשטע פרעזידענט וואס מ'זאגט וואס וואס האט אפיציעלערהייט געגעבן speeches און געזאגט vote פאר מיך און היינט רופט מען עס א stump speech ווען א א קאנדידאט לויפט ארום און ער גיבט speeches און געדענקסט טראמפ פלעגט געבן פיר פינף זעקס speeches אין איין טאג צענדליגע טויזענטע ביי each speech איין state צו די צווייטע צו די דריטע צו די פערדע מעקינלי ער פלעגט געבן speeches אבער ער געגעבן די speech אויף זיין front porch, ער פלעגט ארויסקומען צו די front porch און מענטשן פלעגט זיך צאמזאמלן, ער וואלט געגעבן א speech דארט. און דאס איז געווען איינע פון די ערשטע examples פון א פרעזידענט אדער א candidate פאר פרעזידענט וואס ער רעדט directly צו די אמעריקאנער פאלק. און ווען ער איז אריין אין אפיס האט ער און זיין staff האבן אריינגעלאזט reporters און זיי האבן געזאגט ווייסט מען קען מען קען זיי גוט אויסנוצן זיי קענען אונז העלפן אונז קענען זיי העלפן ווי אזוי האבן זיי expected די reporters זאלן אויסהעלפן so בשעת מעשה די די late eighteen hundreds איז געווען א צייט אין אמעריקא ווען ס'איז געווען א ריזיגע explosion פון פון נייעס און ס'איז אויך געווען א נייע אזא מושג אז ס'איז געווען advertisers אויך, so ס'איז געווען צייטונגען מיט advertisers, און די advertisers זענען געווען גרייט צו צאלן גרויסע געלטער פאר פאר טעגן וואס ס'איז געווען עכטע juicy מעשות דארט, so ס'האט אנגעהויבן אזא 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 ס'איז אנגעהויבן אזא competition צווישן די צייטונגען ווער קען טרעפן די most exciting most whatever קוקו מעשה out there, און רוב פון די מעשה איז געווען סתם שטותים אדער ס'איז געווען א פיצי אמת אבער די גאנצע זאך איז געווען געבויט אויף דעם, און אבער מ'האט אלעמאל געזוכט פאר פאר וואס מ'האט געקענט און facts אהין facts אהער. היינט רופט מען דאס yellow journalism. און איינע פון די גרויסע אויפטוהן וואס yellow journalism האט געטוהן איז זיי האבן basically ס'איז געווען א גאנצע מלחמה וואס איז נאר וואס איז נאר געשען ווייל די newspapers האבן געוואלט האבן א מלחמה. דאס איז געווען ס'האט געהייסן די Spanish American War, ס'האט גע last ט פאר אפאר חדשים, היינט נישט אסאך מענטשן געדענקען וועגן דעם, אבער ספעין האט געהאט אסאך colonies נעבן אמעריקא, און ס'איז געווען די וואס האבן געזאגט ווייסט וואס ס'וואלט געווען א גוטע זאך אויב אונז קענען איבערנעמען אלע זייערע colonies. so ס'איז געווען א שיף נעבן קובא וואס איז געווען א Spanish colony וואס דער שיף האט געהייסן די Maine ס'האט זיך איינגעזינקען פארוואס עפעס boiler room trouble ווער ווייסט. די צייטונגען האבן האבן אנגע האבן basically אויפגעבאבלט מעשות אז ס'איז געווען א באמבע ספעין האט געלייגט א באמבע אויף די שיף און און ס'איז declaration of war, און זיי האבן אזויפיל גע push ט אז קאנגרעס האט נישט געהאט קיין ברירה און געזאגט די גאנצע וועלט שרייט אז מען מוז מען מוז צוריק שיסן עפעס און איך גיי פארלירן מיין election אויב איך טו גארנישט. so די צייטונגען האבן גע push ט די country צו מלחמה און די פרעזידענט האט געוואלט אז זיין פערספעקטיוו זאל זיין reflected אין די reporting, און ער האט אויך געוואלט אז מ'זאל מ'זאל שרייבן פאזיטיוו זאכן וועגן די מלחמה, ער האט נישט געוואוסט נישט געקענט וויסן וויאזוי די מלחמה וועט זיך וועט זיך אויסארבעטן, so האט ער געזען גוטע סיבות פארוואס ס'זאל זיך דרייען reporters אין די White House. מעקינלי איז געשאסן און געהארגעט געווארן א צווייטע term, טעדי רוזוועלט געווארן פרעזידענט, און ער האט אריינגעלאדענט reporters לרחצה. וועלכע יאר רעדט מען פון? דא רעדט מען nineteen o two, און דעמאלטס איז ווען nineteen o two nineteen o three איז ווען מ'האט געבויט די West Wing, און ער האט געהאט אזא policy אז ער האט גערעדט צו reporters ער האט געקענט רעדן שעה'ן לאנג, ס'איז נישט געווען officially off the record, מ'האט נישט געקענט quote ן, אבער ער האט דיך געקענט גיבן information, ער האט דיך אויך געקענט זאגן וועלכע government official זאלסט פרעגן questions אזוי קענסט אים quote ן. so ער וואלט דיך געזאגט די שמוץ און די לשון הרע'ס, נאכדעם וואלט ער דיך געזאגט פרעג יענעם וועגן דעם, אזוי קענסטו יענער לייגן אויף די record. so און רוזוועלט האט אלעמאל געזוכט ווי אזוי זיך אליינס צו promote ן אזוי. ער האט אויך געהאט א policy אז שרייב שלעכט אנטקעגן מיר, גרויסע chance אז מ'וועט דיך קיינמאל נישט צוריק אריינלאזן אין די White House. so obviously איז געטוהן צו גיין זייער self serving, אבער דעמאלטס די צייטונגען האבן געקוקט ווי אזוי פארקויפט מען מער papers, ס'האט זיי נישט אזויפיל אנגעגאנגען וואס א free press אהין און free press אהער, די זעלבע חברה וואס האבן invented א גאנצע מלחמה זענען אויך געווען גרייט צו נעמען וואס מ'האט זיי געגעבן און צו שרייבן גוטע זאכן אויף די פרעזידענט as a result. נאכדעם קומט אן טעפט, און טעפט האט נישט געהאט קיין אינטערעס אדער קיין געדולד פאר פאר reporters און ווייטער אלע ארויסגעטריבן. און ווען טעפט האט געלאפן פאר re-election האט ער געהאט א זייער גרויסע פראבלעם מיט זיין מיט זיין אימעדזש ווייל ער האט נישט גענוצט די אימעדזש אין א positive way די זעלבע וועג וויאזוי מעקינלי און רוזעוועלט פאר אים האבן האט עס גענוצט און נישט נאר יענץ וויבאלד ער האט נישט געהאט געהעריג פרעס אין די ווייט האוז האבן די פרעס פארנעגלט leaks פון אינעווייניג די ווייט האוז און ס'איז געווען פיל מאל ערגער ווי לכאורה ווי וואלט ער געהאט פרעס דארט אינעווייניג. ווען ער איז געלאפן פאר re-election ס'איז געווען אים אנטקעגן רוזעוועלט און רוזעוועלט האט זיך געספליט זיי ביידע געווען Republicans און רוזעוועלט און טעפט האבן געספליט און זיי האבן ביידע פארלוירן אנטקעגן ווילסאן ווייל זיי האבן געספליט די vote און איז ווילסאן געווארן פרעזידענט. ווילסאן אין די אנהייב האט געטון press conferences, און ער איז די ערשטע פרעזידענט וואס האט officially געטון געהעריג press conferences, און די וועג וויאזוי press conferences האבן געארבעט אין די אנהייב איז געווען אז מ'האט אריינגעשיקט די question צו די פרעזידענט אויף א פאפיר, און די פרעזידענט האט דיך געגעבן די ענטפער, ער האט געליינט די question נאכדעם האט ער דיך געזאגט זיין ענטפער, אבער ער האט, ס'איז געווען off the record, אבער ער פלעגט זאגן פון מאל צו מאל, ווייסט וואס, דאס קענסטו שרייבן, יענץ קענסטו publish ן, אלץ אנדערש קענסטו נישט דערציילן. so, ס'איז געשען צוויי מאל אין אין א זייער קורצע צייט אז ער האט עפעס געזאגט וואס איז געווען off the record און פלוצלינג זעט ער אז ס'ווערט געפאבלישט. איז ער געווארן זייער אויפגערעגט און ער האט געסטראשעט ער גייט ארויסווארפן אלע פרעס פון פון די ווייט האוז, און דעמאלטס איז ווען די ווייט האוז קארעספאנדענטס אסאסיעישאן האט זיך אנגעהויבן. ס'איז געווען א גרופ פון ווייט האוז reporters וואס האבן געזאגט אונז גייען אויפבאבלען אונזערע אייגענע ארגאניזעישאן צו רעפרעזענטן די אינטערעסט פון די ווייט האוז reporters, און דאס איז די ארגאניזעישאן וואס שטייט נאך ביז היינט, ס'איז דא די ווייט האוז זייער פרעס אסאסיעישאן. באקאנטע ווידיאוס וואס פארן אייביג ארום פון די ווייט האוז correspondent dinner. וואס איז דאס און ווי האט זיך דאס אנגעהויבן? okay. so די ווייט האוז קארעספאנדענטס אסאסיעישאן איז א גרופ פון ווייט האוז reporters און דאס האט זיך אנגעהויבן ווען ווילסאן איז געווען פרעזידענט. ס'איז די עולם האט מורא געהאט אז מ'גייט ווייטער ארויסטרייבן reporters פון די ווייט האוז, זענען די ווייט האוז reporters צוזאמגעקומען און מ'האט אויפגעעפנט א נייע ארגאניזעישאן און מ'האט געזאגט אונז גייען אלע שטיין באחדות און אונז גייען רעפרעזענטן די אינטערעסט פון אלע ווייט האוז reporters. so איינמאל א יאר מאכן זיי א dinner, דאס הייסט די ווייט האוז קארעספאנדענטס dinner, און אלע נישט נאר די ווייט האוז פרעס איז דארט אבער די פרעזידענט קומט אן און top government officials זענען דארט, cabinet members, און אסאך celebrities, ס'איז א ריזיגע ריזיגע מצב. נישט אסאך צייט איז אדורך זייט די ווייט האוז קארעספאנדענטס אסאסיעישאן האט זיך אויפגעעפנט, ווען די ערשטע וועלטס מלחמה האט זיך אויפגעבראכן, און דעמאלטס האט די די ווייט האוז האט גע'חשבונ'ט אז free press אהין free press אהער, ס'שטייט דא א וועלטס מלחמה, און מ'קען נישט האבן קיין negative press, מ'קען נישט האבן מענטשן זאלן אנהייבן פרעגן questions וועגן די מלחמה, מ'זאל מ'זאל קוועטשן, קאמאנדעווען, ס'ארבעט נישט, און זיי האבן אויך געזאגט וואס פעלט אונז אויס פרעס ווען מ'קען האבן פראפעגאנדע? so זיי האבן אויפגעעפנט א פראפעגאנדע דעפארטמענט געהעריגערהייט, און מ'האט געפעסט געזעצן אז anybody וואס שרייבט אנטקעגן די מלחמה גראד אריין אין תפיסה, און אסאך reporters האט מען טאקע איינגעזעצט, און אזוי האט זיך געהאלטן ביז די end פון די ווילסאן presidency. די נעקסטע פרעזידענט איז געווען ווארען הארדינג, ער איז געווען א דזשורנאליסט פאר ער איז געווארן א politician, ער איז געווארן א סענעטאר, ער איז געווארן א פרעזידענט, און ער האט פארשטאנען צו פרעס, ער האט געהאט געהעריג press conferences, די זעלבע געדאנק ווי מען שיקט מיר אריין questions געשריבענערהייט און ער decide וועלכע ער ענטפערט וועלכע נישט, נאך אים איז געקומען קולידזש, קולידזש מען האט געוויסט איין זאך וואס מען ווייסט אויף אים איז אז ער האט גערעדט זייער ווייניג. מען גיבט א משל אז איינער איז צוגעקומען צו אים און געזאגט כ'האב געמאכט א bet מיט איינער אז כ'קען מצליח זיין צו ארויס ארויס ארויסציען דריי ווערטער פון דיר. וויאזוי ענטפערסטו מיך צוריק אויף דעם? האט קולידזש געזאגט האסט פארלוירן. אין צוויי ווערטער. so, מ'האט אים גערופן Silent Cal. און מיט דעם אלעם האט ער געגעבן מער press conferences פון any other president אין history, ער האט געגעבן כמעט איין press conference א יעדע וואך. און ווען הארדינג און קולידזש זענען געווען פרעזידענט, דאס איז ווען ווען ראדיא איז געווארן א גרויסע זאך, און דעמאלטס איז ווען ס'איז געווארן אז די פרעזידענט האט געקענט communicate ן גראדעהייט צו די צו די צו די המון עם. וואס פלעגט זיין פאר ראדיא, אפילו טעלעגראם, מ'האט נישט געקענט שיקן לאנגע telegrams, ס'וואלט גענומען צו לאנג, מ'האט נישט געקענט שיקן א גאנצע speech איבער א telegram, so אסאך מאל וואס זיי פלעגן טון איז, זיי פלעגן ארויסשיקן די speech אין די פאסט א וואך פאר די פרעזידענט האט געגעבן די speech, און מ'האט געשריבן אויף די envelope אויב ס'קומט אן פאר דער און דער טאג, קענסטו עס נישט publish ן ביז יענע טאג. so, מ'האט געזאגט, אין א וואך ארום וועט דער פרעזידענט געבן א speech, אבער אויב דאס קומט אן פאר א וואך ארום, זאלסטו אנהאלטן ווארטן ביז נאך ער האט שוין געגעבן די speech, און ס'האט זיך געמאכט עטליכע מאל וואס די speech האט ארויסגע leak ט א טאג צוויי פריער, בטעות, נישט בטעות, און ס'איז געווען, ס'איז געווען administrations וואס זיי האבן, זיי האבן געזאגט, דאס געשעט איינמאל אמאל, מען ווארפט ארויס די די reporter און און פארלירט אלע access. איינמאל די, ס'איז געווען, די טעלעפאן איז געווען אביסל מער common place און ס'איז געווען ראדיא, איז דאס שוין נישט געווען א פראבלעם, so ס'האט אויך געמאכט אסאך מער מענטשן אינטערעסירט און נייגעריג וועגן וואס גייט פאר אין די ווייט האוז. שפעטער איז געקומען FDR, ער פלעגט האבן זיין fireside chats און ער פלעגט רעדן געהעריגעהייט גראדעהייט דורך די ראדיא צו מענטשן ביי זיי אין שטוב. און יעצט גיבט מען א jump צו ריטשארד ניקסאן. ניקסאן איז געווען דער וואס האט געגעבן יענע שטח וואס פלעגט זיין די swimming pool האט ער עס אפיציעל איבערגעמאכט פאר די פרעס. און on the one hand זאגט מען געב א קוק ניקסאן האט אזויפיל אויסגעהאלפן די פרעס און קוק ווי אזוי מען האט אים גע treat, on the other hand זאל דיר זאגן ניין בכלל נישט א טובה געטון, ער האט געזאגט ביז יעצט שטייען זיי אונטערן פיס ממש ביי די די visitors lobby און א יעדער וואס קומט אריין און גייט ארויס דרייט מען א קאפ. בעסער זאלן זיי האבן זייערע אייגענע ווינקלן זייערע אייגענע אפיסעס און זייערע אייגענע טישן דארט און זאלן זיי בלייבן אין זייער אייגענע corner, און אזוי קען איך האבן בעסער קאנטראל איבער ווער קומט און ווער זעט און ווער גייט. so, ס'איז אויך אינטערעסאנט אז אסאך פון די פרעזידענטס וואס האבן געגעבן אסאך access צו די פרעס זענען געווארן treated די ערגסטע ביי די פרעס. טעדי רוזעוועלט איז איין exception. אבער מ'זעט הארדינג מיט קולידזש מיט הואווער זיי האבן געגעבן אסאך access פאר די פרעס, טראמפ האט געגעבן אסאך access פאר די פרעס, ביידן, גארנישט קיין access כמעט. ס'איז אינטערעסאנט ווי אזוי sometimes אז מען גיבט צופיל access ארבעט עס זיך נישט אלעמאל אויס צו די פרעזידענט'ס advantage. ס'איז ארומגעפארן ווידיאוס און articles אז מ'האט אונז נישט אריינגעלאזט אין די antisemitism summit אין די ווייט האוז. מענטשן האבן געוואלט וויסן וואס איז דארט געווען, פארוואס מ'האט אונז נישט אריינגעלאזט, שפעטער האט מען עפעס יא אריינגעלאזט. מענטשן ווילן פארשטיין וואס ליגט אונטער די גאנצע זאך, און זיי ווילן זאלסט עס מסביר זיין. okay, so basically וואס איז געשען איז, איינע פון די זאכן וואס זיי האבן פראבירט אויפצוטון איז, מ'האט געוואוסט אז ס'גייט זיין א summit אקעגן אנקעגן hate מיט antisemitism, און מ'האט געפילט אז ס'וואלט געווען א זייער גוטע opportunity צו קענען ווייזן די פרעזידענט אין action און צו קענען ווייזן ווי אזוי אזא event גייט פאר, און ס'איז געווען אן event וואס איז געווען officially open צו די פרעס, צו די ווייט האוז פרעס, so any ווייט האוז reporters האבן א רעכט דארט צו זיין, אדער כאטש א יעדע outlet דארף באקומען איין spot ביי אזעלכע events. instead האבן זיי געזאגט אז זיי לאזן נאר אריין א number פון חברה, זיי האבן נישט געגעבן א דין וחשבון ווער יא ווער נישט, און אפיציעל טארן זיי דאס נישט טון. אויב אויב ס'איז space איז limited קענען זיי זאגן אז first come first serve, אבער צו זאגן אז אונז decide ן ווער מ'לאזט אריין און ווער נישט, דאס איז עפעס וואס איז זייער זייער נישט אויסגעהאלטן. איבערהויפט ווען מען רעדט אן event אנטקעגן antisemitism, ס'איז דארט געווען פיר ארטאדאקסישע reporters, און אלע פיר האבן געבעטן רשות, און אלע פיר האט מען געזאגט ניין, און מ'האט נישט געגעבן א נארמאלע explanation פארוואס מען זאגט ניין, און און דאס איז געווען א א ריזיגע headache פאר די ווייט האוז, ווייל איינמאל דאס איז ארויסגעקומען, און ס'איז ארויסגעקומען ערשט אין די ניו יארק פאוסט מיט אזא צוויי דריי טעג שפעטער, ס'איז געווען א א ווייל ביז אהער. ס'איז דא אסאך מענטשן אויף די רעכט וואס האלטן אז ביידן נעמט נישט די גאנצע unity זאך seriously, ער נעמט נישט אנטיסעמיטיזם seriously, און ווען ס'איז ארויסגעקומען אז ס'איז כמעט נישט געווען קיין קיין ארטאדאקסישע, ס'איז געווען ס'איז געווען איין ארטאדאקסישע, איין מאדערנע ארטאדאקסישע איד איז געווען ביי יענע event, אפשר צוויי, נישט געווען קיין קיין איין היימישע דארט, נישט געווען קיין איין חרדישע, נישט געווען קיין איין חסידישע, ליטווישע, גארנישט, און און אונז זענען די וואס אונז זענען די קרבנות פון אנטיסעמיטיזם א יעדן טאג, so אסאך האבן געזאגט אה sure, טו מיך א טובה, ס'גייט זיי עכט אן וועגן אנטיסעמיטיזם? אויב ס'גייט זיי אן, ברענג אריין די וואס וואס זענען אויף די front lines פון דעם, אויף די ענין. so ס'איז געווען א גאנצע סקאנדאל, און so מ'האט אויך גע focus ט אויף די פאקט אז מ'האט אונז נישט אריינגעלאזט. כ'האב פראבירט צו באקומען אדער אן explanation אדער א commitment אז מ'גייט איינער פון אונז אריינלאזן, ביז ממש די מינוט פאר די event האט זיך אנגעהויבן. און כ'האב ארומגעלאפן דארט די offices אין די West Wing, און איידער אדער געווען צו busy אדער נישט אינטערעסירט אדער זיך געמאכט ווי זיי זענען צו busy. so בלית ברירה בין איך אריין גראד אריין אין press secretary's office, די ערשטע מאל וואס כ'האב דאס געטון, איך בין אריינגעגאנגען, כ'האב אויפגעעפנט די טיר און אריינגעגאנגען אינמיטן א meeting, כ'האב אפגעשטעלט די גאנצע meeting און געזאגט I'm sorry madam press secretary, מ'האט א זייער זייער time sensitive urgent issue דא, ענק ענק האבן אזא event אויף אנטיסעמיטיזם, מ'לאזט נישט אריין קיין איין אידישע reporter, כ'מיין אז דאס איז עפעס וואס דו וואלסט געווען אינטערעסירט אין וויסן אז אז this is happening under your watch. האט זי געזאגט איך שיק שוין איינער ארויס וואס גייט אלץ מסדר זיין. okay, געווארט א א צען מינוט שפעטער איינער קומט ארויס און און שוין און זיי האבן פראבירט און שוין Secret Service זאגט זיי ס'איז שוין צו שפעט די פרעזידענט קומט שוין דארט אן מ'קען מער נישט צוריק עפענען די טירן. so האבן זיי געזאגט okay מ'וועט עפעס מסדר זיין, just זיי patient און מ'גייט עס אלץ אויסארבעטן. מיט אפאר טעג שפעטער האבן זיי געמאכט אן event א ראש השנה event, און זיי האבן זיי האבן מיך געזאגט אז זיי האבן ספעציעל געוואלט אז אונז זאלן אראפקומען דארט אז זיי זאלן זאל עס קענען they should be able to make it up to us אזוי. און ס'איז נישט געווען אזא okay יעצט האט מען דיך אפגעצאלט און זיי האבן געזאגט ניין מען גייט טאקע אריינלאזן ווייטער, לאז אונז וויסן ווען ס'איז דא any event ס'האט צו טון anything מיט א אידישע angle, מען גייט זיכער מאכן אז מען לאזט ענק אריין. so די ראש השנה event איז געווען אזוי מען הייבט אן די נייע יאר מיט א פרישע חשבון און זיי האבן אונז אריינגעלאזט געהעריגערהייט, אבער ס'קומט זיי באמת נישט א שכוח ווייל דאס איז זייער זייערע דזשאב איז נישט צו זאגן reporters ווי אזוי צו טון אונזערע דזשאב און און ווי מען קען ווען מען קען יא ווען מען קען נישט. אויב זיי ווילן עפעס זאל זיין צוגעמאכט צו די פרעס איז עס אינגאנצן צוגעמאכט, אויב זיי ווילן ס'זאל זיין אפן ס'מוז זיין אינגאנצן אפן, און אויב ס'איז נישט אינגאנצן אפן ס'מוז זיין transparency. so דאס איז געווען א פיצי victory אין א administration וואס ביזדערווייל די ערשטע צוויי יאר האבן זיי כמעט נישט געגעבן קיין שום press access צו כמעט any media outlets, ער האט כמעט נישט געגעבן קיין interviews, ער האט נאר געטון צוויי press conferences אין די White House, so א יעדע victory וואס מען קען באקומען פאר א free press איז אויך עפעס. מען זעט א ווידיאו ווי דו פרעגסט פאר שארפטאן מיט גרינבלעט פון די ADL וועגן אנטיסעמיטיזם, אויב מען האט אונז נישט אריינגעלאזט צו די event, ווי אזוי קען זיין אז דו האסט זיי געהאט געפרעגט די questions? נאך בעסער, איך האב אויך געפרעגט א question פאר די press secretary, right? ניין, so מען האט אונז אריינגעלאזט אין די White House, מען איז דארט געווען, מען איז דארט געווען אפאר מאל, יענע summit איז געווען אין א חלק פון די White House וואס זיי האבן נאר אויפגעעפנט פאר עטליכע reporters און דארט קען אריינגיין דארף מען האבן א escort, איינער א באגלייטער, און זיי האבן אונז נישט געוואלט געבן אן escort ווייל זיי האבן געזאגט אז ס'איז נישט דא קיין פלאץ, ס'איז נישט אז זיי זענען אנגעקומען די לעצטע מינוט, זיי האבן שוין, מיך האט מען שוין געזאגט אינדערפרי, זיי האבן געזאגט מען גייט דיך נישט אריינלאזן, finished, so ס'איז געווען צו יענע event האט מען זיי נישט אריינגעלאזט, אבער די רעסט פון די White House זיי האבן דארט געארבעט געהעריג, און אסאך מענטשן טאקע געווען confused, און I'm happy to. וואס האלסטו איז די future צווישן די פרעס און די פרעזידענטס אין די White House? so דאס איז א זייער גוטע question, ביזדערווייל ווייס איך נישט די future, ס'איז אינטערעסאנט אז די מענטשן וואס watch ן אונז, זיי זענען אין די future, אבער אונז זענען נאך אין די past, so איך רעד צו מענטשן אין די future, זיי ווייסן בעסער פון מיר, אבער. But כ'האב געפרעגט וואס האלטסטו? כ'האב נישט געפרעגט וואס איז. אבער וואס איך האלט יא איז אז אויב ס'וועט זיין גענוג סחורה אין די future עט מען דארפן טון א part two, פארוואס נישט?